Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, masaa ma Afrika ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Na ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 29 mweinĩ wa katano, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo maingĩ mevo, maũvoo meũkonia Ebola katĩ wa maũvoo angĩ. Kwa oyu tũkwate amwe katĩ wa ala tũmanengete wĩto nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ndugu yetu Raila aliwaacha kwa broad-based government. Na nyinyi tunawaomba tutembee pamoja. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula kũkathĩĩa ODM kwa kũkwata mbau silikalĩ ya broad-based. We don't have any Kenyan who is affected, but we should not pretend that it may not happen. Musalia Mudavadi easya silikalĩ yĩ ngũnũ kũkitana na ũwau wa Ebola ethĩwa nũũvika vaa Kenya. Ngalama ya maisha nĩyĩendie ĩũlũ. Nĩ ĩũlũ witũ ta Akenya tĩyumye katika mĩnyororo ĩsu. Na kwĩyumya katika mĩnyororo ĩsu nĩ 2027. Tĩamũke, tĩkakũne kura kĩndũ kya mbee, na kya kelĩ, tũikũnĩa mwana witũ. MCA wa Ekalakala kũweta ũkwati wa nthĩ nĩ mũthũku na ene nthĩ maendee na kũũmĩa, aikũlya Akenya manyuve Kalonzo. Keka outreach ta ĩno, keka tũinoka vaa mashinani na tũkathuthya andũ moke, ũndũ ta ũsu ũyoneka, na andũ maitũ maendeea na ũvinyĩĩkĩkĩa kũya mũsyĩ. Na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee kũtwaĩĩsya walany'o wa ũiiti isionĩ sya ndũanĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye na twĩambĩĩa na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ ũkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na mũvango wa silikalĩ ya Kenya wa kwaka kĩsese kya awau ma Ebola ma nthĩ ya Amerika vaa Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na mũvango wa silikalĩ wa kwaka kĩsese kya awau ma Ebola ma nthĩ ya Amerika vaa Kenya? Nũndũ maũvoo methĩĩtwe maiweta kana silikalĩ ya Kenya ĩkwatĩanĩte na ĩla ya Amerika nĩmakwĩtha mayaka kĩsese kya karantini kana kalandini ya kũia awau ala mawaĩte ũwau wa Ebola, ala nĩ ma nthĩ ya Amerika na mekũya nthĩ ya Congo, kũla ũwau ũyũ wĩkinyĩĩe mũno. Vewetekanĩte kana nĩ vakwakwa kĩsese kĩu vaa Kenya, moke maiwe vaa Kenya. Nũkwĩtĩkĩlana na mũvango ũsu wa silikalĩ? Tũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915 vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngwĩtha ndisoma mawoni maku o tũsongete na mbee. O na kũtw'ĩka koti nĩyamba kũũngamya kwa kavinda ĩseso ĩsu ya kwakwa kwa kĩsese kĩu vaa Kenya. Twambĩĩe vilingi wa maũvoo. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakathĩĩe atongoi ma kyama kya ODM kwa kũkwata mbau silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, aiweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩlũlũmĩĩlye ũũmwe wa nthĩ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kauntinĩ ya Busia, Wetangula nĩwamũkathĩĩa mũtongoi wa ODM Oburu Oginga kwa kũvĩtya mbee ũũmwe wa nthĩ vate kũsisya mĩsingi ya kĩũteti. Kavindanĩ kau, nake President William Ruto aineena akomanĩte na amemba ma kyama kya UDA na ngwatanĩo ya broad-based ala mekalaa nthĩ sya nza. Ũmbano ũla watwaiwe State House nĩwamakathĩĩa vanene nũndũ wa kũkĩlya kĩvevelo kya Kenya nthĩ isu sya nza. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo ũla nĩ Titus Makau nĩũendee na kũua ngewa ĩsu, na ĩndĩ yavya nĩngwĩtha ndikũĩvũĩa. Tũsonge na mbee. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwalũlũmĩĩlya kana nthĩ ya Kenya nĩyĩendee kwĩthĩwa metho na kwĩyũmbany'a nũndũ kana ũndũ ĩtonya kũkitana na ũwau wa Ebola ethĩwa nũũvika vaa Kenya. Aiweta kana ngwatanĩo ĩla yĩ vo katĩ wa Kenya na anyanya ma kuma nthĩ sya nza nĩ ya vata mũno kwa Kenya kwĩyũmbany'a kũkitana na maũwau ta aa yĩla makĩtĩka. Aineenea kyathĩnĩ kya mũthenya wa kũtanĩa athũkũmi ma mũvĩa wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Mudavadi, na ũla ĩngĩ nĩ minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza, nĩwaweta kana kumbũka kwa ũwau wa Ebola nthĩ kĩvathũkany'o yĩ vo Congo nĩkũsukumĩie kwĩthĩwa na mbũmbano syĩ mwanya kũmanya ũndũ Kenya yĩvangĩte ũndũ ũwau ũsu ũvika vaa Kenya. Aneti Mumo na ĩlivoti. Aineena, Musalia Mudavadi nĩwaweta kana kwa oyu Kenya ndĩnamba ũkũsĩĩa kĩko o na kĩmwe kya ũwau ũũ wa Ebola, ateo silikalĩ yĩ metho kũĩkĩĩthya kana mũndũ ũkwatĩkana naw'o nĩwathĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ ĩla yaĩlĩte, kwa kwĩthĩwa Kenya nĩ kĩlikĩlo kĩnene kya maũndũ ma diplomasia, ũtandĩthya kana maũndũ angĩ. We are lucky so far that we don't have any Kenyan who is affected, but we should not pretend that it may not happen. And we should not pretend that we may not be required to help in the coordination of an international or regional response. So Kenya can become an anchor of this kind of international interventions. Musalia nĩwaweta kana kwĩyũmbanĩsya ũwau ũũ wa Ebola tyo kwĩsĩla ũiiti wĩ w'oka, ateo nĩ kwĩsĩla kũkwatĩanĩa mĩvĩa yonthe ya silikalĩ. Last night alone, the President of Kenya had to convene an update session with key development partners and the international community and the UN because of the threat of Ebola, and to see how, again, we can collaboratively work with the international community to protect Kenya, but also to be a responsible member of the international community. Kavindanĩ kaa, Akenya aingĩ maendee kũelesya kũema kwĩanĩw'a kwoo nĩ silikalĩ ya Kenya kũkwatĩanĩa na ĩla ya Amelika kwakwa kĩsese kya kũsiĩĩa na kũitia awau ma Ebola kuma nthĩ ya Amelika kũya kambinĩ ya ita sya nzevenĩ ya Laikipia. Mudavadi nĩwaweta kana Kenya nĩyendee kũthanthasya ngwatanĩo yayo nthĩnĩ wa kũkitana na maũndũ ala makĩtĩka. Forget about the misleading impression that setting up facilities of this nature are geared to only handle foreign people. No. Kenya is setting up almost 20, almost 16 or thereabout intervention centers of that nature because we don't know. We are being prepared. We are being proactive. Surely we cannot be so stupid to go and just say we are bringing a disease and carrying it and sprinkling it amongst our people. No, no, no. We are actually being proactive. In the event this disaster hurts, what do we do? So we must be prepared for both the citizens of Kenya and also be prepared because we are a significant player within the international arena. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Na ndiũnengelelya ngewa ĩngĩ ta ĩsu ya mũteti wa kyama kya Wiper kuma kũya kauntinĩ ya Makueni aileana na kĩu kya kwakwa kwa kĩsese kya kũia awau ma corona ma US vaa Kenya. We nũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na ĩtambya ĩsu kana nũũleana nayo? Ndavye 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tũsonge na mbee. MCA wa ward ya Kalakala, Stephen Nzoe Mwanthi, nĩwoonany'a kũlea kwĩanĩwa kwake ĩũlũ wa ũndũ ũkwati wa Kenya ũendee na kwonza na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle ĩkavinyĩĩa ene nthĩ. Aiweta kana Akenya aingĩ maendee kwĩsĩla mawũmũ manene mũno ma kĩ-ũkwati. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Wamboo kũya Masinga, mũnini ũũ wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ĩngĩ nĩwakũlya Akenya mamũkwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka masembanĩ make ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete, aimweta Kalonzo ta wĩna ũtonyi wa kũtũngĩĩa wĩkwatyo kũla kwĩ ene nthĩ. Mũsaũ Ben Mark na ĩlivoti. Aineenea ũtũinĩ wa kwa Wamboo ĩ Kalakala Masinga kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, Mwanthi nĩwaweta ũkwati wa nthĩ ta ũendee na kũthũka na kũtuma ene nthĩ mekũmbĩlwa nĩ ũmũ wa mĩkalĩle. 2022, tĩtema lelũ teekĩaa ĩtinga mauta ma 12,000, tĩkatema lelũ kuma kwakya mbaka wĩoo, nũndũ isu syĩthaa syĩ lita 100. Ũmũnthĩ ũũ tĩkĩsye kwĩkĩa ĩtinga mauta ma 23,000 mũthenya ũmwe nĩ kenda yĩtonya ũthũkũma. Inyw'ĩ mwona kĩvathũkanĩo kĩu? Kũu ketha na mauta ala natemaa namo mĩthenya 10, ũmũnthĩ nĩtema mĩthenya 5, na maithela. Ona nĩtũsaanĩw'e twĩ na mbesa mbingĩ katika card ila tũnengetwe nĩ governor, ila yĩna ward admin. But I can tell you, mauta asu metheea kũtheea, nũndũ ngalama ya maisha nĩyĩendie ĩũlũ. Nĩ ĩũlũ witũ ta Akenya twĩyumye katika mĩnyororo ĩsu. Mwanthi ethuthya Akenya kwĩyĩtaana kuma mathĩnanĩ aya kwa kũĩkĩĩthya nĩmasakũana ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte, na vala wamenda Akenya kũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kĩthitonĩ kyake kya kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Na kwĩyumya katika mĩnyororo ĩsu nĩ 2027, tĩamũke tĩkakũne kura kĩndũ kya mbee, na kya kelĩ tũikũnĩa mwana witũ, nũndũ nĩ sure kwa mĩvango ya Ngai kana Doctor Stephen Kalonzo nĩwe ũketha e flag bearer wa official opposition ĩla twĩ nayo ũmũnthĩ ũũ. Ithyĩ ta mbaĩ twĩyũmbany'e nĩ kenda twĩenda kũmũkũnĩa kura ĩvinda yu tũtonye kũsenzya ũtongoi wa nthĩ, wĩthĩe maũndũ no mololoanga. Ũkw'o ũndũ mwĩw'a mũsembethetw'e now'o tũsembethetw'e, mũikasye ve mauta maitũ kana sitima witũ, o ũndũ mũĩvũ kũĩva now'o tĩkũĩva. Na ĩtĩĩw'a ũito ũsu wĩ andũnĩ wa kĩla ndatĩka. Na no ithyĩ tũtonya kũamũka kenda tĩkaenda kwĩka nesa, tĩkakũna kura ũndũ ũla vaĩlĩte. O kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwatũla mũtĩ mbunge ya Masakũ kwa kwenda kwonzya ũthũkũmi wa kaunti kwa kũema ũvĩtũkĩthya mbajeti ya mautĩĩo, aiweta ũndũ ũũ ta wĩtha ne ũkũno kwa athũkũmi ma kaunti o vamwe na mĩvango ĩngĩ ya maendeeo. Tĩekei kwenda kũima andũ ala matũsakũie, nũndũ ĩla talea ũvĩtũkya supplementary budget ĩsu, next month June ĩketha athũkũmi ma Masakũ onthe mataĩvĩka mũsaala. Na ĩla melea kũĩvwa, ti gavana Wavinya tĩketha tĩivalũkya, tĩketha tĩivalũkya exactly andũ ala matũsakũie, nĩ kenda tĩkamavĩtũkĩasya budget isu matonye kũĩvĩka, tũtonye kwĩkĩa matinga mauta nĩ kenda moka ũthũkũma andũ maitũ, tũtonye kũkomboa rigi nĩ kenda syũke kwĩnza kĩw'ũ. Ĩndĩ kana ti w'o-ĩ? Kwoou njamu ĩsu nĩkwenda kwĩkĩwa ya kĩsiasa, tĩtaanĩsyei nayo na tĩithi mbunge nĩ kenda tũthũkũme, tũtonye ũthũkũma wĩa ũla witũ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee na kũtwaĩĩsya walany'o wa ũiiti isionĩ sya ndũanĩ, kana medical outreach, nĩ kana kũvikĩa ene nthĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ na methĩĩtwe mateũkwata ũiiti. Kwĩanana na ovisaa mũnene wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Simon Simba Mwako, nĩ kana silikalĩ ya kaunti yosie ĩtambya yĩĩ nĩ kana kũthuthya ene nthĩ kũtũmĩa masivitalĩ ala me isionĩ, nũndũ maũndũ ma ũiiti nĩmaminĩte kwaĩlw'a masivitalĩnĩ onthe. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ na yĩla yatwaiwe kĩsionĩ kya Mũvũtĩ kwĩ ũmũnthĩ, nĩkwaũmbũka kana ve amwe ma amwaitũ methĩĩtwe maitethekea mĩsyĩnĩ, o na angĩ kũtũmĩa nzĩa ite mbaĩlu sya ũiiti na vala mathuthw'a kũvika masivitalĩnĩ. Mwongela Dan nĩwavika Mũvũtĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Simon Simba Mwako ndaneena ĩvinda yĩla watambũka sivitalĩnĩ wa Mũvũtĩ Dispensary kwĩsya ũndũ walany'o wa ũiiti ũendee na ũtwaĩw'a. Nĩwaelesya kana ve na vata wa ene nthĩ kũtũmĩa masivitalĩ ala me isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ masivitalĩ asu nĩmekĩĩtwe syĩndũ ila syaĩlĩte na makethaa me laisi ene nthĩ asu kũkwata ũiiti. Atĩ naĩ mwona ũndũ andũ mokĩte kwa wingĩ nthĩnĩ wa outreach ila ngavana witũ, Her Excellency Wavinya Ndeti, kwĩsĩla maũsũanĩo make ononie nũseo tũlike kũu mashinani, twone andũ maitũ, tondũ andũ aingĩ mavinyĩĩwe mawau me o mĩsyĩ, despite efforts ila tũtũmĩĩte mbingĩ sya kũtũmĩa CHPs kũthuthya andũ moke masivitalĩnĩ. Na to mũnthĩ ũũ nĩmwoona, already data ila yu tũũkwata, ve mũndũ wooswa mũsyĩ, na vaa sukalĩ ũithimwa weethĩwa wĩ ĩũlũ mũno vyũ. No nasyoka nanengwa record ĩngĩ vaa yu so far, ve cases kĩndũ inya syũsuspectiwa kwĩw'a na goiters. Na ũkesa ĩthĩa yu keka outreach ta ĩno, keka tũinoka vaa mashinani na tũkathuthya andũ moke, ũndũ ta ũsu ũyoneka, na andũ maitũ maendeea na ũvinyĩĩkĩkĩa kũya mũsyĩ. Yu kĩĩ kĩendeeye vaa, kĩendeee across the county. Kĩla ngwenda ũthuthya andũ maitũ ma Masakũ nĩ kana tũyĩkĩa siasa maũndũnĩ ala angĩ onthe, tũikamalikye maũndũnĩ ma ũiiti. Tondũ ĩla wamina kwĩa andũ kana masivitalĩ maitũ maina ndawa, na nĩngũmũkũlya mwauma vaa mũlike store sitũ mwone ũndũ syĩilye. Wamina kwĩa mũu, vaya ve kĩveti ĩla kyeew'a kaũndũ ta kau kaneenwa nĩ mwanasiasa, kyosaa ta ũw'o, na eewa ũthi sivitalĩ ũnĩ ũsu ũngĩ ũkethĩa ndethi. Ũndũ ũũ vo nĩ kũmbũka kana ve amwe ma ene nthĩ methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa sya tene sya ũiiti, o na amwe aitũ kũtethekaa mĩsyĩnĩ, kĩtuminĩ kyu maikũlw'a maumana na mĩtuo ĩsu na kũtũmĩa masivitalĩ onthe kũmantha ũiiti. Yu ũiiti ũũ, twĩna kĩndũ silikalĩ ĩnaetie yĩtawa primary healthcare networks. Primary healthcare networks nĩ referral system ya sivitalĩ, nĩ kenda kũ ensure kana moũiiti ala matembwaa me sivitalĩnĩ ũno, twĩna outreach ta ĩsu, tũetae ndakĩtalĩ asu vaa. Kĩndũ kĩmwe ta realize ĩla tooka vaa, ve kĩveti kyooka ũmũnthĩ kĩnasyaĩe mũsyĩ ĩyo, na kana ku nĩ zero dose. Na ti we weka, ve o kĩveti kĩngĩ kĩũkĩte kwakya. Kwoou nũ realize kana kĩsionĩ kĩĩ twĩna a lot of home deliveries. Kĩndũ kĩngĩ kya kelĩ twonie, amama nĩmaendee kũtitia ini. Ta sisya data ĩla tũnaĩ nayo ya 2025, twĩna syana over 45, particularly Machakos sub-county, tũnaĩ nasyo ta mortalities. Mortalities nĩmaanisya kana syana isu isinakwie. Na inakwie nũndũ wa kyaũ? Wa ũtitia ini. By the time mwana ũkwosa atwawe level 5, aivika vau nũkwie. Nũndũ wa kyaũ? Excessive bleeding. Na iw'o kĩtumi tĩũthuthya andũ ma kĩsio, na especially ma Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe, masisye, mwana embwa ena joto, ndũkatinde ũilyĩ mũsyĩ, ndũkamũtwae kwa mũndũ wa ũtitia ini. Twĩna sivitalĩ vaa, ũka vaa ndakĩtalĩ nũkũnenga ũiiti. Na keka ve need ya kũi forward, ona nũkũtwĩta, na tũiũtũmĩa ambulance, no ithyĩ ikwata ũiiti ũla ũimbwa ũyenda. Ũũ ũkwa ĩvinda ĩla ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o maendee na ũtetheka na walany'o ũla wĩkĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvea wa ũiiti, maminĩte ũkwata ithimi sya mana sya mawau me kĩvathũkany'o, ona kũkwata ndawa. Ngavana Wavinya tũyakũtũngĩa mũvea mũno mũno ithyĩ amama. Mũvũtĩ. Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Na yu ũtanu ũla teew'a, nyie nĩminĩte mamilioni ma mbesa ngĩtwawa sivitalĩ. Na yu ũmũnthĩ nĩtwatetheka ta ithyĩ awau. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũvũtĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twauma kaũntĩ namba 16 tũthi kaũntĩ namba 15. Amwe ma atongoi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakũlya vethĩwe na maseso ma kũsomethya amũika ĩũlũ wa mĩtuo mĩseo ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na wongeleku wa amũika kwĩkũnĩa na ũvuku ta kũtũmĩka kũete ithokoo syathĩnĩ sya ũteti o vamwe na kwananga malĩ ya ene nthĩ. Aineenea mũsyĩnĩ wa Kitui ĩtina wa kũthela kwa mĩthenya ĩtatũ ya maũvundĩsyo ma kũkitana na ũmaamai na ũsangĩli, MCA wa Kitui Township Daniel Ngoima nĩwaweta kana ateti, kanisa na makundi kana na ikundi sya ndũanĩ no nginya mathũkũme me mũamba kũtaa amũika maikatũmĩke naĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũteti wa ũsakũani wa mwaka tũendete wambĩĩe kwĩkinyĩa. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Mĩthenya ĩtatũ ya maũvundĩsyo kuma kwĩ ikundi ya National Counter Terrorism Centre ala matũa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmathela, vala maetete vamwe atongoi ma silikalĩ wa kaũntĩ, atongoi ma kĩdini, atongoi ma ndũa na makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ kũneenanĩsya nzĩa sya kũola syĩko sya ũmaamai na ũndũ matonya kũkany'a ndalili kũmĩla syĩko isu. Tumekuwa na hii conference tuzungumze ni yapi tunaweza kuyafanya tukawa tunawashawishi vijana wetu watoke kwa hayo, manake mara nyingi vijana wetu ndio wanatumika. Kwa hivyo, tumeona kwamba kuna a lot of radicalization, mambo mingi ya radicalization ama kufanywa gaidi na makundi ama na vikundi na watu wale tunakaa na wao. MCA wa Township wa mũsyĩnĩ wa Kitui Daniel Ngoima nĩwaweta kana vena vata wa atongoi, makanisa na asyai kwĩthĩa maineena na amũika kũmasesea maikalulutĩkwe nĩ amwe ala mena wendi wa kũete ũmaamai na kũlika syĩkonĩ sya ũmaamai na mũno ĩvindanĩ ya ũteti. Sisi, mimi kama mtu ya siasa, hawa goons wengi wanaonekana wanatoka kwa wanasiasa, lakini si hivyo kamwe. Hata mwingine pale anataka aone nia yake imeenda mbele, ata organize vijana wetu, wapatie pesa, waambie twende tufanye hivi, tufanye vile, na mwisho yake tunaona wekezaji wetu wa biashara wakiumia, sababu wakati tunafanya hiyo mambo na wanaanza kwamba tunaenda peaceful demonstration, alafu inatokea pale tunaanza kuona watu wakifyolewa mali yao kwa maduka. Hiyo ni kitu inaendelea mingi sana. Ngoima nĩwongela kũkũlya amũika kũlea kũtũmĩka syĩkonĩ sya ũmaamai na kũthingĩlĩla mũuo, vala aweta vena vata wa ndũa kwĩthĩa ĩkumya maũtao kwĩ amũika na kĩeleelo kya kũkwata ndũa mbaĩlu ĩvinda yũkĩte. Kama leaders, mpaka tukae chini tuzungumze ni yepi tunaweza fanya ambayo tuka avoid vitu kama hizi, na ni kuongea tu na vijana wetu, na katika hii kwa vikundi mbalimbali, pia kwa maredio na kwa media, tuwaonyeshe watu wetu kwamba ni lazima tutoke kwa hii maneno ya kufanya ugaidi, sababu Kenya yetu tutaiharibu, na tutaiharibu na mkono wetu. Hakuna mwingine atakuja kututengenezea tukishaharibu. Hivyo ni mambo ya kuzungumza pamoja, tuachane na hii maneno, vijana wetu. Kuwa hauna kazi sio nia ya kwamba uende ukafanye mambo mabaya pale ya kuumiza wale ambayo wamewekeza ama wameweka biashara zao. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Yaonesya tũvikya saa 1 na ndatĩka 20 nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Ĩndĩ ĩkũlyo ũmũnthĩ twĩ nayo na nĩ ũkũlĩtye atĩĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na mũvango wa silikalĩ wa kwaka kĩsese kya awau ma Ebola ma nthĩ ya Amerika vaa Kenya? Nũndũ silikalĩ ve na maũvoo kana nĩ kwĩw'ana na US nĩ kenda yake kĩsese kĩu kana quarantine, ĩla Akamba mũno mametaa kalandini va kũia awau ala mawetwa ũwau wa Ebola. Lilikana ũwau ũyũ mũno nĩwĩkinyĩe kũya nthĩ ya Congo, na yu kwĩ ene nthĩ ma Amerika ala mekalaa kw'o, na vendekethyo syaithĩa quarantine ĩsu nĩyakwa vaa Kenya, na asu mawaĩte ũwau ũsu wa Ebola mayĩetwe vaa Kenya. We nũkwĩtĩkĩlana na kĩu? Ateo koti ũmũnthĩ nĩyaũngamya kĩu kwa kavinda. Na nĩndosisye maũtũmani mavũthũ kwĩsĩla 23915 na Facebook, na nasyokethya ndisisya YouTube. Ve mũndũ kwasyĩtwa Philip Mũlili Kalawanĩ asya, "Aiee, makake kwoo America." Ũngĩ asya, "Yĩĩ, maseũvye tena mĩtũkĩ ũwau ũsu ũtananyaĩĩka na maitetheesya awau ala me naw'o." Ũsu etawa Maũndũ kuma Malawa. Na ĩndĩ vaa Kenya vai kĩko ona kĩmwe kĩnamba kũandĩkĩthw'a. Mũtongoi TV, vayaĩle nũndũ America yĩ na isio sya kwaka nyũmba ĩsu nĩ Martin kuma Ũtangwa Ũtwinĩ. Na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook kwa mĩtũkĩ, Gabriel Mũvea easya, "Ona ngalea vai ũndũ nĩsa kwĩka, meke tamo." Nake Mwangaa Chongo easya, "Hapana." Na ĩndĩ James Musyoka easya, "Ikijengwa Sugoi ni sawa ama State House." Okay. Na ĩndĩ Jackson Jack easya, "No, not at all." Naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndimina vilingi, nũngĩthĩa ndisisya maũtũmani maku kwa oyu matukanĩ. Vilingi wa Maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina. Masinga International Schools. Ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 25 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 26 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 26 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 27 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 28 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 29 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 30 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ, nĩtwasyokethya na livoti nĩkwathĩte kana nĩngũnengeleelya yo ĩũlũ wa Ebola nĩ kana ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya ya kwenda kwia kwa kavinda ene nthĩ ma nthĩ ya Amerika ala maumĩte nthĩ ya Congo kumana na mũisyo wa ũwau wa Ebola nĩyatũlwa mũtĩ nĩ mũteti wa kyama kya Wiper kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, James Kimanthi Mbaluka, ũla wasya kĩĩ ta mbanga nene kwa mathayũ ma Akenya. Aineenea kĩsionĩ kya Ilatu wodinĩ ya Ngumo, vala eivikĩte kyathĩnĩ kya kũkwata mbau amwaitũ Mbaluka, nĩwasya nĩ ũthũku silikalĩ kũlea kwĩthĩwa na mwolooto wa kũsũvĩa ene nthĩ make kumana na ũwau ũla wĩ na mũisyo mũnene na ũwaĩte ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Kavindanĩ kau, koti wa ĩũlũ nĩwaũngamya kwa kavinda ĩseso ya kwaka vaa Kenya vandũ va kwia ene nthĩ asu ma US ala mena Ebola. Mũlei Mũlinge na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Mbaluka aineena masaa kauta ĩtina wa koti wa ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya kũũngamya ĩtambya ya kwĩthana na kalantini ya awau ma Ebola ma nthĩ ya US. Na ũtũla mũtĩ ĩtambya ya silikalĩ yaasya maĩlĩte kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ make mũisyonĩ kumana na wendi wa mbesa. Aki biũ, which president will allow people who are sick, suffering from Ebola, to be brought into his country? Which president will allow that? Aki, which human being will sit down comfortable and allow people who are sick, suffering from a deadly disease like Ebola, to be brought into their country? Which president will allow that to happen in his own country? Nũũ ũla ũtonya kwĩtĩkĩla aki andũ meũkw'a nĩ Ebola makaenda ũkua kuma nza makaetwe nthĩ yoo? Aki ve mũndũ wĩtei wĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu? We have a problem. A very big problem. Kavindanĩ kau, Mbaluka nĩwathuthie ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kũũngama na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya mwaka tũendete, ũla ũminĩte kwilĩlwa moko nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na atongoi va nthĩ ya Kenya. Mũndũ wĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Yu, nũndũ twĩkaa masavu ma siasa, ve andũ metawa Western menda support, masupportite Kalonzo Musyoka. Andũ metawa Ekuyu, nĩmũneewie tũyĩtana cousins, onthe masupportite o. Ĩndĩ mũngwatya nũkũmaanisha? Nenda ũkũlya nenyu andũ ma vaa Mũunĩ na Ngumo, inyuĩ mwĩasya ata? Ati andũ ma Ngumo mwĩasya nĩ kyaũ? Kwa mbonyi ine kw'oko mwĩasya nĩ kyaũ? Mũndũ ũsu ũnũkũaa syana sitũ twaisye nĩ kyaũ? Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West kaũntĩnĩ ya Makueni ũla ũkũweta ta wendete ũvathũkanu na mawendi ma ene nthĩ. Tũũlasimĩthya mheshimiwa wa mwonyo na 200 atũtavye bursary yitũ yendaa va. Ũndũ vati nzĩa ĩngĩ. Nũkwatĩanĩa, we'll go to court. Na nĩngũmwĩta mwethya twende vaya. Nũndũ form ĩla ĩtwaĩtwe kwa Auditor General na list ya andũ ũndũ makwete bursary nĩ syĩndũ ilĩ tofauti. Kĩlasi kĩkavakawa langi na kĩyĩandĩka ta kĩnaakiwe, nakyo kĩneekiwe renovation. Wĩvaka langi na ũtĩandĩka nĩwakie. Ĩsavu ĩyĩandĩkwa ta yĩki, ta yakiwe, nayo vaa ĩtina ũneekie ata? Pesa yetu haitaibiwa this time round. Vai ũndũ ũngĩ ngwetye aki, ngwetye ũu. Mũtongoi TV kuma Ilatu, Ngumo, Kibwezi West Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twauma Ilatu, twĩthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya Changamwe. Ekali ma nyũmba sya National Housing kũya Changamwe, kaunti ya Mombasa, nĩmatwaĩsya maandamano maileana na kũkuĩthw'a vate na mũvango kuma nyũmbanĩ isu, na ila maelesya kana methĩĩtwe mayĩkala kwa kĩlungu kya mbee wa myaka 40. Ekali aa nĩmaweta kana mũvĩa wa kũũngamĩa nyũmba, National Housing Corporation, ũmanengete kĩlungu kya mwei ũmwe nĩ kana kuma nyũmbanĩ isu, ũndũ ũla maaleana naw'o maitũla mũtĩ mũvĩa ũũ kwa kũlea kũatĩĩa mĩao kwĩvo kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũkony'a ĩtambya yĩu. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. Ene nthĩ ana ala me na ũthatu mwingĩ mũno nĩmatũla mũtĩ mũvĩa ũũ wa kũũngamĩa maũndũ ma nyũmba kwa kĩla makũweta kana nĩmamanengie kavinda kanini ka kuma nyũmbanĩ ii ũvathũkanu na mĩao. Tumepata shida hapa na landlord wetu ambaye ni National Housing. Juzi tumepewa barua na notisi iko hapa. Notice is dated 12th May 2026, but we got them on 14th. Now, what we are contesting ni kwamba State Department of Housing and Urban Development are using NHC to evict us. In the previous time, they came here to do affordable housing. As you can see, nothing is going on here. Vile wanasema youths wanapata employment, nothing is going on here. Now again, they have come to evict us. The notice is too short, and they are claiming that they gave us a new lease agreement, which we have challenged in court. Nĩmonany'a kũlea kũanĩwa kwoo nĩ kwĩthĩwa mũvĩa ũũ ũyĩkĩte mawalany'o ala maĩlĩte ma kũvikĩĩa kũmakuthũa kuma nyũmbanĩ isu, maiweta kana kĩlungu kya mwei ũmwe nĩ kĩnini mũno. Sisi kama vijana hatukatai affordable housing, but is this really affordable housing or affordable demolition? We want a way forward. Tukitoka, tunaambiwa tunatoka kwa hizi manyumba, where are we going next? We want that structure. Tunapelekwa wapi? You cannot just come and handle us, you mishandle us without public participation, without nothing. We don't know what is going on. Tunapewa tu barua, we are being served tutoke within less than 30 days. This is just unjust. Sijamaliza mradi. Hii land yote, mkiangalia zote, hii land yote inakuwa hata msitu. Mbona hata msijenge hizi kwanza, ndo mkuje mtoe kwa nyumba zenye watu wanaishi? Hata kama mnataka kutoa mtu kwa penye anaishi, si mfuate hizo right procedure. Mi ombi langu ni moja tu kwa serikali. Tumekubali affordable housings, lakini shida ni kwamba muda tuliopewa ni mwezi moja. Number two, mnatuambia tuwaimbie watu mambo ya two term, two term, two term. Leo huyo ambao unataka kupigia kura tena unamtoa within a month. Surely ni kura hiyo tunafanya vipi? Naomba tu serikali tusaidie. Nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũkũnĩka vanene nĩ kumana na namba nene ya syana syoo isomea masukulu ala me vakuvĩ, maiweta kana kĩlungu kya mwei ũmwe na kĩla manengetwe kuma nyũmbanĩ isu kĩanĩte kwĩvanga. If this government is seriously wants to implement its policies, each and every policy has a regulations. We are seeing, instead of doing affordable housing, the government is doing affordable demolition. Hapa St. Lwanga Primary School kuna watoto ambao wanaishi na ulemavu. They are special kids. Hatuwezi tukawatoa tu leo na in the midst of the term tutafanya nini vipi na watoto kuwahamisha, kupeleka kwa shule zingine? Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ nĩ ene nthĩ mena ũthatu mũno measya vandũ va silikalĩ kwaka affordable housing yĩka affordable demolitions. Tũsonge na mbee. President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweekĩa saii mĩtalatala ĩtatũ ya vata kũtw'ĩka mĩao na ĩla ĩkũtetheesya vanene kũkitana na mĩisyo, kũsũvĩa mĩtitũ o vamwe na kũĩkĩĩthya kĩla kona ya Kenya nĩyakwata maendeeo. Mũtalatala wa mbee nĩ wa kũkitana na mĩisyo kana National Disaster Risk Management, na vala yu watw'ĩkĩthw'a kana vakwĩthĩwa vatonya kũseũvw'a mwĩao wa kũthĩnĩkĩa mĩisyo kana mbanga kwa mĩtũkĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti na ĩla nene. Mũtalatala wa kelĩ na ũla watw'ĩka mwĩao nĩ ũla wa kũsũvĩa mĩtitũ kana Forest Conservation and Management Amendment Bill 2025, na ĩndĩ wa katatũ nĩ wa kũĩkĩĩthya wĩananu wainĩ wa ilovia sya silikalĩ kana the Equalization Fund Appropriations Bill 2025, na ũla ũtetheesya vanene kũkwatĩkana kwa maendeeo nthĩnĩ wa isio ila itiĩtwe ĩtina na ila ivathĩtwe. Mwĩao ũũ wĩtonyethya kaunti 34 kũkwata silingi bilioni 16.8 sya kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ, malelũ, ũiiti na mwaki wa sitima. Can come to assist in the management of that disaster. Chairman of the Budget and Appropriations Committee, the Honorable Samuel. Billion from the Equalization Fund, the Constitution. Bill. Your Excellency, this bill has traveled a long legislative, the then of communities in the The Honorable Attorney General for publication into law, and to the Cabinet Secretaries present for implementation. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa wĩ na ĩvinda wĩmbĩta kuzuna ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nzama ya kũũngamĩa mathaũ ma sukulu sya mũsingi na junior secondary kauntinĩ ya Kitui nĩyatwaĩĩsye mavundĩsyo kwĩ alimũ, aũngamĩi ma mathaũ kĩvathũkany'o o ũndũ ũmwe na avuvĩthya ma mũvĩla wa ũsu na makocha me kĩvathũkany'o kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũũngamĩi wa mathaũ ma tamu wa kelĩ nthĩnĩ wa kĩwango kya sub-county mathaũnĩ ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a mweinĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ. Mwene kĩvĩla, mwandĩki witũ wa maũvoo Hosea Kĩmanzi nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Aineena John Musili Paul, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa mathaũ aa ma sukulu sya mũsingi na junior secondary, nĩwaweta kana maũvundĩsyo aa mena kĩeleelo kya kũkĩlya kĩwango kya mathaũ. Aiweta kana mena wĩkwatyo wa mathaũ aa ma tamu wa kelĩ kũendeea kwa nzĩa mbaĩlu. Twĩthĩĩtwe vano Mwingĩ nĩ kwondũ wa kwaĩlya na kũvĩvĩthya aũngamĩi ma mathaũ maitũ vamwe na mareferee na macoaches kwa kĩeleelo kya kũkĩlya iwango sya mathaũ. Kwoou nĩna wĩkwatyo kana tũtoosa ĩtambya nene mũno, na nĩna mũĩkĩĩo mũnene kana standard sitũ sya mathaũ sya mwaka ũũ twĩ naw'o sya tamu 2 syĩthaa syĩ ĩũlũ mũno. O wĩ o vo, Musili aikũlya atongoi kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kũtetheesya kwaĩlya iwanza sya masukulu ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya mathaũ kauntinĩ ĩĩ. Kana nĩtũkũlya ndongoi syonthe kuma kũla kwĩ county government, national government na stakeholders mengĩ, nũndũ iwanza ila twĩ nasyo syĩ katika standard ila yalĩkĩte. No tũ train ma referee, tũ train ma coaches nesa, lakini mwana witũ nake ethaũkĩa wanzanĩ William, kana serikali yitũ ĩla ĩũngamĩwe nĩ His Excellency Bwana Malombe, serikali ĩla ĩũngamĩwe nĩ His Excellency our President Mr. Ruto, ũkethĩa ve ũndũ vatonyeka mwana asũvĩwa mũno mũno e kĩlasinĩ na e kĩwanzanĩ. Namo amwe ma aũngamĩi ma mathaũ aa maiweta kana mena wĩkwatyo wa kũtũmĩa ũtw'ĩka ũũ kwaĩlya mbeange ũũngamĩi wa mathaũ nthĩnĩ wa tamu ũũ wa kelĩ. Na alimũ nĩmavikĩĩa kũsoma syĩndũ mbingĩ ila mateĩsĩ, na twĩ na wĩkwatyo mwĩanu kana mathi kwĩmbati kana kwĩkĩa kĩla masoma syananĩ nĩtũkũkĩlya kĩwango kya mathaũ. Na nĩ kũthuthya alimũ ala angĩ matanaũthũrĩa ĩseso yĩno ĩla ĩngĩ ũtangaswa moke maũthũrĩe kana tũkwate knowledge nzeo ya kũtongoesya syana na kwĩnenge mĩao ĩla nzeo ya mathaũ. Mũtongoi mathaũnĩ kuma vaa sukulunĩ wa imwana wa Mwingĩ, kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea Hosea Kĩmanzi nũndũ wa ũkatina nesa kuma ngalĩkonĩ sya kaũndĩnĩ ya Kitui kũya Mwingĩ. Tũtiane na Hosea Kĩmanzi na ĩndĩ wĩmbĩlĩlya tũlike nthĩnĩ wa mathaũ ma vaa Kenya, wendei wa Kenya Premier League, vala wakyumwa ovasya ya ligi ya Kenya Premier League ĩthĩwa ĩitheew'a vala mathaũ kenda methĩwa maikinywa iwanzanĩ kĩvathũkany'o. Mathaũ asu onthe meikwatĩwa kwambĩlĩlya saa 9 sya mũthenya, na vala kwa oyu tũũneena nĩ kana imwana sya Gor Mahia nĩmo asindi ma kĩkombe kya Kenya Premier League nthĩnĩ wa ligi ya season ya mwaka wa 2025, 2026. Walany'o wa mathaũ asu ma Kenya Premier League ũilyĩ ta ũũ: imwana sya Gor Mahia makekiana mbwana na imwana sya Nairobi United kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Kariobangi Sharks namo makekiana mbwana na imwana sya Sofapaka. AFC Leopards namo mathokye imwana sya Bidco United. Posta Rangers namo makethĩwa maithaũka na imwana sya Ulinzi Stars. Mathare United momĩsye nyeki maithaũka na imwana sya kĩsũanĩ wendei wa Bandari United, Bandari FC. Tusker FC wendei wa atwi ma mbinyu namo mathaũkĩe imwana sya APS Bomet. Shabana kuma ngalĩkonĩ sya Kisii makekiana mbwana na imwana sya KCB. Murang'a Seal wendei wa imwana sya Murima syĩkĩane mbwana na imwana sya Mara Sugar, na ĩndĩ Kenya Police mathaũkĩe imwana sya Kakamega Homeboyz. Kĩvalũa kĩvyũ kĩkethĩwa katĩkatĩ wa Shabana, vala makethĩwa maimantha kũmina mwanyanĩ wa katatũ, o vamwe na imwana sya Kenya Police ila syendee na ũng'ang'anĩa mwanyanĩ ũsu wa katatũ. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma ligi ya Kenya Premier League, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Ndiũlilikany'a nĩ kana Paris Saint-Germain makethĩwa maithaũka na imwana sya Arsenal mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa kĩkombe kya UEFA Champions League. Ĩthaũ ĩla ĩkakinywa kwambĩlĩlya mwendonĩ wa saa 1, saa sya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nyie nĩtwa Rockefeller Mutua, wendei wĩmbĩta Kuzo, wĩna ĩvinda Tũkatina o vanini kwa ũyu nũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo kuma kwakwa nĩ kwendeea wikendi vailu. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya, twauma kwa Kuzu twĩkunĩkĩla o motũmani manini vyũ. Nĩ ũkũlĩtwe nũkwĩtĩkĩlana na ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya kwĩtĩkĩlya nthĩ ya America kwaka kalandini kana quarantine vaa Kenya, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala mekũya Congo ma America nĩmaetwe vaa Kenya, ala mena ũwau wa Ebola. Na ĩndĩ koti nĩnaũtavya kana nĩyaũngamie kĩu. Maũtũmani amwe, ve mũndũ ũkwasya America ĩvinda ya Joe Biden tulikuwa na deal, watusaidie na Trump akaingia wakatunyima pesa, wakae na Ebola yao kwao. Mũia, ũsetwa Mũia ngalĩko sya Mũlolongo. Ve mũndũ ũkwasya, no make ku Congo kwĩ ũwau ũsetwa Mũlinge Moreno. Ngalĩko ya Facebook, Francisca Nguki nĩwaleana vyũ asya no. Dorcas Mweni asya no. Na ĩndĩ Evangelist Jacob Mwandikwa easya, kwani Marekani hakuna ardhi ya kujenga? Mimi hapana, napinga, hiyo ni ukoloni mamboleo. Na wa mũthya, ngalĩko ya Facebook etwa Daudi Roho Safi easya, wakijaribu maandamano itaanza hapo Laikipia juu already governor wa huko amekataa. Na ĩndĩ YouTube, ũtũmani ũmwe, ngalĩko ya YouTube ve mũndũ ũkwasya nĩ Lucy Mũũsya kuma Kakululo Mwingi West, ũsu nĩ ũndũ wa mana kwongela thĩna twĩ na ũngĩ. Na ĩndĩ saa 3 nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani mbeange, ũndavĩwa nũkwĩtĩkĩlana na ĩtambya ĩsu kana nũũleana nayo. Ũtũmani kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Livoti ĩla twambĩe nayo ya Wetangula kũkathĩa kyama kya ODM nĩngũũnengele leo mwendonĩ wa saa 3 kwa oyu. Tiwa nesa masaa matwĩtĩkĩle kũvika vau. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Ndinda Sharon alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, mbua nini isionĩ imwe, matu ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 23. Kaũndĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, matu, mbua nini masaanĩ ma kĩoko, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 29. Kaũndĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 30. Kaũndĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Na mũthya, kaũndĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 23 kũvikĩa 30, na ĩndĩ mbua nini masaanĩ ma kĩwĩoo. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.